Che, yo no quiero ser mala, pero nos van a pasar el trapo, ¿eh? Hay que tener fe. Esperemos que no. ¿Problema, Beatriz? ¿Qué tipo de problema? O sea, es como, ¿no la ves? Como que no puede seguir la música. ¿Tiene un problema de sordera? No, es una persona distraída nada más. ¡Ah, me dolió! ¡Ay, ay, ay! Ay, qué mala onda, muy bajo eso, che.